Tšau, ma räägin sulle alustuseks kohe ühe loo, ühe näite, see on illustreeriv lugu. Ma vaatad siis kohe nagu, mida? Kohe selle peale ära ei kohku ja mingit, ühesõnaga. Vaata, kui kunagi nooremas eas see pidutsemise periood oli, mul eriti nagu kainet perioodi ei olnud. Et ma tean sellest nii mõndagi rääkida, siis üks asi, üks kummaline fenomen, mis kaasas käis alati. Vaata, kui, et võib-olla paljud oskavad ka samastada, et pidu käib, ütleme, et see läbu joomine käib, siis kui joogid otsa said ja juurde oli vaja jooki, alati kuidagi tuli see, alati, kas see alkohol, see kuidagi ta ilmus välja. Kas sai raha kuidagi selle jaoks või no mis iganes, alati tuli see nagu õnnestus saada. Ja nii on, ma märkan nagu elus nagu päris, ma hakkasin nagu looma nagu seoseid, siin viimasel ajal on mõned asjad juhtunud, kus ma nagu märkan sama fenomeni, aga mitte alkoholiga, teiste asjadega, nagu vaatad, no lihtsalt loob ära, täiesti lõpp, nagu lihtsalt see reaalsus kuidagi loob ära mingid teatud asjad. Ja siis ma mõtlen, et mis see fenomen on nagu, miks osad asjad loovad ära, osad asjad nagu saavad olema ja teised asjad nagu ei saa. Et mis see saab olla? Sa võid kaasa, ega see ei ole lõpuni mõeldud asi, aga see on lihtsalt minu vaatenurk, võib-olla sina näed midagi, mida mina ei näe. Ma usun, et üks asi, üks võimalik versioon, miks see nii on või miks see niimoodi ära loob, on see, et ei ole kahtlust, et ma seda tahan. Seal ei ole nagu kahtlust, et ma seda tahan, kahtlust, et see on võimalik, kahtlust, et ma olen seda väärt. Mitte midagi ei piira, nagu signaal on selge. Jah, seda ma tahan. Jah. Et mul ei ole mingid, et ma ei vääri seda või ma pole piisav selle jaoks või et see pole võimalik või mitte midagi sellist ei ole. Ja loob ära. Nagu kui on nagu, sa tead midagi, mis sa tahad, ja seal ei ole midagi, mis seda takistaks, siis signaal on selge, elu kuidagi loob ära. Ja see on nagu üks vaate, aga see tahtmisega on ka jälle vaata, et kui samas vaata teine vaatenurk, kuidas nagu räägitakse, et kui sa liiga tugevalt sellest tulemusest kinni hoiad, nagu et mul on see tulemus ülioluline, et siis kipub nagu eemale tõukama seda endast. Või et see meeleheide, vaata on teine vaatenurk on, et kui meeleheide on seal, siis kuidagi nagu energeetiliselt puksid nagu eemale. Ma ei tea, see on nagu paradoks kuidagi. Jah. Aga mõndade asjadega vaata on nagu, ma tahan, ma ei tea, mis iganes lotoga võita või mis iganes kellelgi võib olla. Aga kui on seal, kui sus on mingisugune, et see tundub liiga ulme või et see pole võimalik ja ma ei tea, mis nüüd mina sellist asju. Ja kui on midagi, seal võib olla midagi sellist, siis ei juhtu. Elu kuidagi ei saa neid asju ära settida. Ja vaata tahtmistega, mis ma veel märkan, vaata see vaikus. Jah, kui sa paned silmad kinni, see vaikus ei ole ühtegi mõtet ja mõtete vaba olek. Et kui ma küsin, et tunneta sisse, mis asi sa oled, nagu tunneta, nagu mis asi sa oled. Ära mõtle, et sa oled inimene, vaid proovi nagu kogemuslikult aru saada, mis asi sa oled. Ja sinna seisundisse minna, siis seal see seisund, see, mis sa oled, ei vaja mitte midagi. Seal ei ole nagu selles vaikuses ei ole puudusi. Ja kui on nagu kui on mingisugune hirm või mingisugune mure või mingisugune selline asi, siis ma olen hakanud harjutama ennast, ma lähen sinna ja vaatan, kas see on selle tahe, mis ma olen, või on see mõttesoov, mõte tahab, nagu mõte tahab.
ja mõte muretseb. Muretsemisel ei ole üldse nagu, ma mõtlen siin viimasel ajal ka, et muretsemine, kui sa vaatad, kuidas need asjad, kuidagi elu mängib nagu kõik probleemid on saanud lahendatud, alati on nagu kõik lahendatud saadud nagu ja see muretsemine, see ei ole ühtegi positiivset tegurit muretsemisel endal. See on täielikult ebavajalik ülearune asi meie inimestes, mis asi on nagu muretsemine, ehk siis sa ei tea, kuidas mingi asi ära laheneb. Jah, sul on mingisugune puudus, mingisugune oht, aga sa ei tea, kuidas see ära laheneb. Ja siis keskendud sellele mitte, ma ei tea, huvitav küll, hirmus äkki ta ei lahenegi kuidagi ära. Nagu jah, äkki ta ei lahenegi ära. Ma ei tea, kuidas ta ära laheneb, äkki ta ei lahenegi ära, aga vaata, palju sul on neid olukordi elus, kus need minevikust, ütleme, võtta sealt 20 aastat tagasi mingid olukorrad jäänud, mis ei ole ära lahenenud siiamaani, nagu et mis nagu ei leia lahendust. Kõik ju leiab tegelikult, kui sa hakkad nagu vaata lihtsalt fakte, nagu kõik laheneb. Ja teinekord on niimoodi, et ma tahan, et ta laheneks täpselt nii, nagu see on nagu me paneme elul kuidagi kõik ülejäänud kanalid kinni, tal on sellel reaalsusel on nagu nii palju erinevaid võimalusi, kuidas mingeid asju meil ära lahendada ja me paneme ülejäänud asjad kinni nagu mure, et ma tahan lihtsalt jõuga, tahame suruda ühte tulemust läbi. Kuigi elu, kuule, debiilik oled vähe, võtta rahul, mul on sulle palju parem lahendus, vaata, et mida sa pusid siin nagu, et lase lahti nagu, et mis ja siis pärast vaata, ma olin rumal või teinekord elu ütleb, ära taha nii või ära taha seda, vaata, et see on jama ja siis ta ei tee sulle seda asja ära, kuna ta nagu elu püüab sind säästa, et sa ei ole valmis selleks, nagu ära taha, nagu no okei, suru, kurna ennast nagu nii palju kui tahad, aga sa ei ole valmis selleks. Ja siis pärast saad aru, jumal tänatud. See oleks võinud lõppeda katastroofiga. Ja, et see muretsemisel mina ei näe, et on nagu järjest rohkem, ma näen nagu kogu aeg juhtuvad mingid väiksed nagu lahendused tulevad, nagu mingid asjad kogu aeg jooksevad kokku, lihtsalt ma nagu ei jõua enam järge isegi pidada, kui tahaks nagu mingid märkmeid teha, kuidas nagu see asi, just mõtlesid selle peale, okei, juba tuli nagu, et või elu sätib nagu vaatad, et kuidagi nagu, et kummaline on näha nüüd, okei, ma tahan näha, kuidas elu nüüd selle asja ära lahendab, vaatad, no püha jumal. Nagu, see maagia on see, et meil üldse mingisugune kogemus olemas on. See on maagia. Ja, et saab olla see hetk ja siin toimuvad mingisugused muutused. See on see nime. Ja. Ja teinekord ka vaata, kui see muretsemine hakkab nagu vähemaks jääma, siis see on selline naturaalne rahu hakkab nagu rohkem esile kerkima, ma märkan, nagu, et okei, mis ma, nagu see ei tähenda, et nagu selline alistumine või olukorra alistumine, okei, järjest rohkem nagu seda nagu märkad, selline rahu, isegi kui on nagu pingeline, siis taustal on mingisugune rahu, jah. Sa näed seda pingelisust, aga samas oled ühenduses selle rahuga. Ja hakkab nagu selline usaldamine. Või kui sa mõtle isegi, kui sa vaatad mingisugused lahendusi, okei, me ei tea, kust tulevad mõtted, kust tulevad ideed. Ja, okei, me ei tea. Nii, me võime oma intellekti kasutada okei, et ma pean nagu julmalt seda olukorda sättima, pingeline olema siin, et jumala eest hoidma kõike, kontrollima igat viimset detaili, et nagu kõik saaks täpselt nii, nagu mina tahan, et ta saaks olema.
jah, et me teinekord selle oma kasutame oma intellekti, aga vaata, kust mõtted tulevad, nagu kust mõtted tulevad. Saab ka nagu nii, vahet ei ole tegelikult põhimõtteliselt, kuidas seda teha, okei, sa võid nagu tegelikult sina ju ei mõtle neid lahendusi välja, mis asi, kes sa oled nagu, et kes sina oled, kes mõtleb neid lahendusi välja, need ideed ilmuvad, mis asi see mõtlemine on. Kui sa oled püüdnud aru saada, mis asi on mõtlemine. Mõtted toimuvad spontaanselt, aga meil on selline, ja siis mõte tuleb, et mina mõtlesin selle mõtte välja, mina mõtlesin selle idee välja. Kuidas sa mõtlesid selle idee välja, ütle mulle. Kuidas see käis? Oled sa proovinud aru saada, kuidas sa mõtled? Nagu me räägime küll kogu aeg mõtlemine, aga vaata seda protsessi lähedalt. Nagu kui sa, eeldades, kui sa ei ole seda teinud, kui oled okei, aga need, kes ei ole, kuidas toimub mõtlemine? Mis asi see, mis tegevus see on, kui sa peaksid lapsele kirjeldama detailselt, mismoodi näeb välja mõtlemine, siis kuidas sa lapsele seletaksid seda? Mismoodi see käib? Mõtlemise protsess. Sa pead ka seletama talle, mis asi on mõte, millest ta tehtud on, kus ta ilmub, kes tekitab mõtte, kuidas see mõtlemine käib ja kes on see mõtleja seal, kes on toimuvad mõtted, kus nad toimuvad ja kes on see mõtleja. Vaata seda protsessi, kõik toimub, kõik saab olema, nagu kõik, nagu selles suhtes, kui me vaatame, et kui vähe meil nagu selles suhtes, et kontroll on, kui sul ei ole kontrolli selle üle, kus kohast mõtted tulevad ja milline mõte järgmisena tuleb. Millist mõtet sa järgmisena mõtled? Ja kuidas see mõtlemine välja näeb? Nagu, okei, ma nüüd mõtlen. Ma võin öelda, kuidas minu mõtlemine välja näeb. Minu mõtlemine näeb välja nii, et okei, tuleb küsimus, millist tulemust ma soovin. Millist tulemust ma soovin ja miks? Okei, see on paigas, nii, asimuut on paigas, sihtmärk on paigas, nii, ma soovin sellist tulemust, nii, kuidas seda tulemust saada? Kuidas seda tulemust kõige lihtsamalt saada? Või kuidas see kõige mõistlikum oleks sellele läheneda, et selline tulemus tekiks? Ja nüüd ei tee mitte midagi, ei mõtle, nagu selles suhtes, tähendab, ma mõtlen, aga ma mõtlen niimoodi, et ma lasen ennast tühjaks. Püüan nagu nagu et oleks vaikne, et ma märkaks, kui tuleb see info läbi, kuidas käituma peaks. Ja see ei pruugi tulla kohe, see tuleb siis, kui tuleb täpselt õigel ajal. Tuleb siis, kui täpselt õige aeg selleks on. Ja see on mõtlemine minu meelest. Ma kasutan mitte oma intellekti, vaid lõpmatu intelligentsuse abi ja päris intelligentsuse abi. Nagu, et mingites olukordades navigeerida. Ja. Vot, sellised mõtted. Jätta omalt poolt ka, kui tuli mingisugune, seda võiks siia lisada näiteks, või seda ta ei märganud, ma räägin talle sellest vaatenurgast ka, siis võid kommentaari jätta. Aitäh sulle, kõik head!